Yuav zoo nawb, hnub no ces peb yuav tuaj mus ntaus nplej os. Peb yuav tuaj ntaus peb ob phawb nplej no na. Tsim no ces tshav twb kub kub tas zog li, tab sis tos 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 tsheb ib hnub no ces nyuam qhuav tau tuaj ntaus no xwb na. Phawb pem toj no yog nplej nplaum na, ho phawb nram qab no yog nplej txhua. Ntaus ib pawg tag mam ntaus ib pawg na. Soj qab saib seb peb yuav ntaus li cas na. Ntaus ces quav nyaj yuav ya rau hauv tej kev no tag li. Sau tag nrho tej roob tim no los na. Lim teb loj kawg tab sis tau nplej npaum no xwb. Tsim no ces ntaus nco pa lug no xwb na. Xyoo no ces tsis tau nplej kiag li os. Ces tuaj ua lwj ua liam xwb. Tuaj ua lwj ua liam xwb tsis zoo ntaus kiag li os. Quav nyab ces rov qab ya los sab tom no tib si li thiab. Sab tas zog na, ntaus nplej li no na, ntaus nplej no mas sab tiag tiag li os. Ib ce ces chob plaub nplej tag li na. Nrog peb ntaus nplej ua ke os ib tsoom phooj ywg. Nrog peb ntaus nplej ua ke na. Tsim peb ntaus tag seb mam li thaij hais tias nplej txhua tau tsawg hnab, nplej nplaum tau tsawg hnab na. Tsim no ces ntaus, qhov ntaus no yog cov nplej nplaum na. Ntaus cov nplej nplaum tag mam li ntaus pawg nplej txhua na. Nplej ces los ceev npaum li no na. Los ntau tiag tiag li na, cug ces tib pliag puv nkaus tib pliag puv nkaus xwb na. Nplej los ntau tas zog, yog tias koj ntsawv ntau ces los ntau xwb na cov nplej no na. Yog tias koj ntsawv ntau rau saum qhov saum no ces los hauv ntau xwb na. Ntaus ib lub pawv nplej no ces yog tias pawv nplej loj no ces ntaus thaj tsam li 1 xuab moos 2 xuab moos thiab na. Pem no yog cov nplej nplaum, cov nplej nplaum twb ntaus tag no na. Tshuav cov nplej txhua. Cov nplej nplaum ces twb ntaus yuav tag, tshuav ib qho me ais ces mus rau cov nplej txhua xwb na. Tej qhov nyab tim no mas mus daig tau zoo nkauj tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Tsum kev kuj tsum kev mus daig rau sab tid zoo nkauj tshaj thiab. Xyov tsum yuav kho txoj kev no li cas thiab na. Ib sij tau ib hnab, ib sij tau ib hnab, nplej mas zoo nkauj tiag tiag na. Nplej zoo nkauj tshaj plaws li os. Hloov, yog tias hloov hnab tsis yeej ces kawg txeej. Cov no ces tawm cuag no xwb na. Cov no yog cov nplog tawm los mus. Cua tshuab cov lawv kev cua nyob lawv tsheb tshuab cov nplog hauv no tawm los mus ces tawm npaum nkaus no xwb na. Sab tshaj plaws li na, tsim no na. Tsim no ces hws ces si lawm xwb os. Ntim cov hnab loj loj hnyav tas zog li os. Ob leeg ob leeg nqa xwb. Tsim no ces ntaus tag nrho pawg nplej nplaum na, ntaus tag nrho pawg nplej nplaum lawm tau npaum li no hnab na. Tsis tau suav thiab tab sis tau npaum no hnab, ces ho yuav pib pawg nplej txhua nram no lawm xwb os. Pawg nplej nplaum ces tag li no xwb na. Tsim no ces los pib pawg nplej txhua lawm os. Pawg nplej txhua ntau zog pawg nplej nplaum tej uas yuav ntaus ntev me ntsis na. Quav nyab ces tsum kev tag. Ob peb leeg pov li no thiaj tsis sab sab na. Ob peb leeg pov no, ob peb leeg cug no thiaj tsis sab os. Yog tias ntaus nplej no yog tias tsawg tsawg xwb ces sab tiag na. Twb yog coob coob no tsis sab, qhov nyab ces tsum kev tag no li. Daig pob tsuas tej ntsis ntoo no tib si. Daig tau zoo nkauj tshaj plaws thiab os. Nplej txua tau npaum no hnab, nplej nplaum tau npaum no hnab na. Ib co hnab ntses loj loj xwb na. Ntim cov hnab no ces thaub nyuaj tshaj plaws na. Cug cov cug no los khwv tas zog li. Tus tuav hnab tus nruab nkaus tus tuav kiag xwb na. Koj tsis yeej ces yuav txeej tag. Nplej zoo nkauj tiag tiag na. Aus tsheb ntaus ces zoo nkauj xwb. Tam sim no ces tag nrho. Los zaum pawg lug na. Tsim no ces ntaus tag na. Ntaus tag laib ob peb hnab li no thiab na. Qhov me me pem toj ces yog nplej nplaum, qhov nram ntej ces yog nplej txua na. Ces peb yuav thauj mus tsev xwb os. Ua tsaug nej tseem caum peb tuaj ntaus nplej thiab na.